ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, miss. Ha? Sino ka? Siyak ni Pidong. Siga nga anya ti madaydayaw nagan mo, ating ko. Dalya. Dalya tinagan ko, Manong. Bagbagay mo launay tinagan mo, ading ko. Anya ti masapol mo, aya? Awan mo't gidi. Nakita klaang hagmay saka iti table mo. Isungay nasiggan ka. Amangan ko nakno ka sa pulam ti kasarsarita, wano ka istorya. Anya kumangay ti maitulong mo iti parikot ko? Adda parikot mo, aya. Adda, in-break nak ti boyfriend ko. Iso aday to eh. Adda akmanen dito'y bar. Di talagang gayam. Di bali ata na pintas ka man. At upay ti lalaki nga gusto keng ka. Saan tayo nga mo? Amangan no siya kung ti para keng ka. Ano niya? Anya nga minang tinagan mo iti Facebook, ading ko? I-type mo man dito cellphone ko? Apay nga italaan nagawid kasi ka, Pidong. Ha? Ay, kuha nga min bakit? Ay nawaw! Anya manan ti rason mo ita. Kastoy nga min bakit? Inururay ko ni pari Johnny. Inururay mo ni pare Johnny, kunam? Wen, inururay ko ata nakabaybayag mo't nga min. Inuray mo, kunam? Kailan nasapaan nagawid ni Johnny? Naranaak ije paradaan itay alas 12. Day tangarod ti parikot bakit? Naa, kasano kumaan nagbali na parikot day jay? Inururay ko ni pari Johnny. Ti saan kong ammo? Immo na mo't gaya mo't anagawid. Ay, imposible mo't daytan nga ibagbagam. Iti anyaga po kumapanawan na ka ijay. Ay, ti kunam kit de, inbati da ka ijay sentro. Basta kas jay bakit? Basol ni pari Johnny. No apay nga italaan nagawid ak. No apay nga min apinanawan nak ije sentro ah. Na, pangipanam kadagita nga ulos pungan, Pitong. Iti bakante asilid nanang. Ay nawaw, ijayan ti silid mo. O nanang, ijayan ti silid ko manipod ita. Tapno sulok man mat. Apay, nagapa kayo kin ni bakit mo? Saan mat gindi? Apay nga rod akas tamot tenter aramidam. Iti anya aga po nga ijay ti pagturugam. Ni nanang mat. Kaya't kulaang mat amasulo ti silid ko ah. Da kayo kidi mat. Panagkunam ka day kat nasaya at ti kastangar aramidam. Awanin baga akasta nanang. Inton ko anday tanton ti pagapaan nyo kin ni bakit mo. Maawatan na mat siguro nanang. Kas tao, kasapulan tayo mat ti privacy ako nada. Privacy mo't ngay bagbagam. Kati sumat. Amin a tao, naasawaan man kan saan, kasapulan dati makuna a privacy. Uray da kayo mat ano kayat yaw. Anya tinaramid mo aya. Apay nga itala sinong batam ti awag ko, Dalya. Naglabaak pa'y ngamin, Manong. Ay, kastaya. Gumatang ka ngamin iti washing machine ah. Iti kasta, kat di ka mabannog amang igilgil. Kantap no nabibit ti panaglabam. Agurnungak pa'y awan mat kwartak ita. Kat, awanan aramidam. Mabalintan ti ag video call ng agmalmalam. Mabalin lata awan mat kat ditilakad ko ita. Free time ko. Nasayat mat nga runo kasta. Ado ti mapagsaritaan tano ko. Ado ti kayat ko amaamuan may papanken ka. Nanang, awan ka di tinadakdakamat ni Pidong kada kayo? Kas itian niya anak ko. Mas dawak lang amin, nanang. Di namutin kayat ti maturog iti silid mi. Uray siya, makadlawak mutin. Ngam di namut nga rod iba gano apay. Ay, tangarod, nanang. Adamanan iti silid na. Nagpupok manen. Ay, amangan no adamutin kalukwan nga aramidan day taataw. Nanang, ang mga no agus usarkit di iti maiparit nga agas. Wan nga rod, apay nga taakas ta. Ay,
Masapol a paliiwan tayo nanang. Narigatan, ang mga nusan tayo mapupuutan kat adik mo't gaya mo't tikabbalay tayo. Wan nga Rod, ala, tatulungan ka nga agimbistiga anak ko. Ay nawaw, isumutin day ta, nangagnan samot ti pagsarsaritaan ta. Saan tayo nga ipadlaw nanang? Saan na nga taan nang tinagsaritaan ta? Saan mo't siguro nanang? Ay, nagpagsasaritaan nyo, adwa tita. Ay, may papan iti baboy agatangan mi ko maanak ka. Plano yun agtarakan iti baboy? Katawan mo't kulungan tayo? Ay, iwan nga Rod ko maanak ka. Iso nga awanan saanan amatulog ti plano me. Apay akas tati itsuraam. Apay aya nanang. Madlaw anapuyatan ka. Kung naklakit din nun niya. Day talayang gayam. Gagangay na. Anya tinar-aramid mo idirabi aya. Puyat mo day tawon now. Ni nanang napuyat aklaang tanagbuy-buyak idirabi Kahit awan trabaho mi ita. Awan nanang. Resdik ita. Kita amangan no saan mi nga amaw kat addamat gaya man bisyum dita. Ne, awan Panunutam dagiti putot mo kunak manag. Awan mo't nga minanang. Iso mo tararamidag. Iso nga rin nga agtrabaho Italang manin anak ko may kaditi balay, Benshi. Wen ta adumot ti pakakumikumak, besi. Adda ko makayat kung iba kakat. Ay nawaw, anya maninday ta? Sino man nun ti marites mo? Nilakay mo ti imaritis ko, Benshi. Sa bali ngamin ti madlaw ko kinkuana ken. Ha? Apay nilakay ko, besi. Adam sa mo tun babae na day dyan. Babae? Wen, kita ang tigaraw na Saan lang nga day ta? Masansan pa yan nga agpalod kanya. Kano maminsan nga da kasarsaritan iti cellphone na. Kat makitkitak amayat ti isem na, Beshi. Anya? Paliiwam nila kay mo. Ang mga no di mong pupuutan. Kat addagaya mo sa bali akasin sinarak na dita. Awan mo't kachat-chat na iti Facebook. Uray iti TikTok. Awan mo't. Nalpasan bakit? Mabalinan ang maalak ti cellphone ko. Mabit lang, lakay. Awan mo't lang makitam dita. Siga talaga. Awan no? Adda account na asaan ko nga amo. Mabayagpay ka dita ita. Naguli mo kalaang kadidita. Di ka sumanao. Anya nga minday jay aya. Anya ti kita ti cellphone ko. Kukwa mo dita cellphone mo. Anya? Adda ka din nakitam? Kung naktumad kaming ka. Awan makitam iti cellphone ko. Nipidong ngay nanang. Diyak mo't makita. Adda iti balko nanak ko. Ay nawaw. Anya dararamidan na ijay nanang. Addan samot kasarsarita na iti cellphone na. Anya? Cellphone na kunayo nanang? Wan, apay ka de. Kasta? Dagayam ti cellphone na nanang? Ay jakam mo anak ko. Tinaibagayo kat ada kasarsarita na iti cellphone na. Kat adamot iti salas ti cellphone na nanang. Nakita ki jay nanang. Ay naglokon day tatao. Inayadem ti mapan iti balkaw. Tapno maduktalam no asino jay kavid video call na. Kan tapno makita metlaeng ti ibagbagakan ka. Amangan no panunutam nga agul-ul budak. Na, iso matlagayam nga awan nakita ki di na minsan abinulod ko ti cellphone na. Duhamot gayam ti cellphone nga us-usaran na. Para kadagiti babae na lakit di jay maysa iso agim matang. Anak ko ni Pidong, ngam saan ko akanunungan ti kasjay nga aramid na. Agsagana day jay at tao. Pidong! Pidong! Akuray ka. Ni Pidong tinakatakder iti saan unay nga dayo. Nana, nadangag pa iso kasarsarita na iti cellphone na. Tinasayaan. Umasidigak, inti kasta manggag ko ti pagsarsaritaan da. Wan, awagan kanto na akong trabaho. Naglokon di tapidong. Tinasayaan. Umasidigak. Taagkawag ti cellphone na. Wan, siyak ti makamu iti dayta. Apay inagaw mo ti cellphone ko? Siyak ti kasaritam si ka babae. Hello?
Apay ngay, di mo tin sumungbat ti loko. Ti kumparig day ta bakit ni pari Pedring. Nagbutang laki diging ka na. Makaungot ka mo ngamin. Pari pidring tarupam. Boses ti babae tinangig ko ken kita profile mo ti babae day ta? Ay, kuha bakit? Nakiawag lang ni pari Pedring. Ulbot ka! Amok a babae ti kasarsarita mita. Jak amo a babae mo't gayam ti bisyom. Babae gayam ti makagapo no apay a kanayon nga pupupok kay ti silid mo. Saan apod no day ta bakit? Agasan man day ta. No maipapan ti kalukwan at the budget mo. Ay nawaw, sa dinaw ti papananyo ka dagiti ubbe nga nakkaw. Pasensya kayo nanang. Ngam panaro kung tinakyo. Ay nasaan kumabot akas ta Ay nananang. Adda ang masaksak anak na makit-kitag ti anak yo. Maawatan ka anak ko. Uray asino mo't masaktan no kasta ti aramidan ti asawa da. Dayjay laeng tano pumanaw kayaw. Saan kumatan ang makadwa dagiti apo? Nuda kayo. Welcome kayo latay di balay nanang. Sigurado ka? Wen nanang. Awan mo't basulyo kada kami. No kaya't yung makita dagiti apo ko yo. Mapan kayo laang iti ayan ni tatang ko. Wen gayam. Pakibagayo laang kanipidong. Taag sustento lat tananang. Dinak man awawagan si Kadalya. Anya di ibagbagam aginayuma ka? Kati sumat. Agraraman ka kit niya. Siyak pa'y laeng matipabasulam kat nagayatan tamot adwa ti inaramid na. Amok nga dadakas ngay naramid mo kanya. Saan asyak ti pabasulam ko naklangarudan? At damat basol mo. Di mo lang amin ammo ti aganad iso adayta nabistuta. Awan na talaga ti Sir Bem. Nangatula unay mo ti panagkitam iti bagim tasyak pa'y ti pabasulam. Ay nawaw, kunamlan asino kamot ang gwapo. Anyat kunam. Laad ka! Maudi day tuyan a panagsarita ta. Bye! Uray si kamot naglokon. Inagdap ng ti cellphone. Kadyak pa'y nasungbatan ti mbagana. Anya ngay ita, awanon, pinanawan dakan ti pamilya. Basol day Dalya nanang. Ay nawaw, tapabasulam pa'y lang amin jay kabit mo. Pudno nga, basol na ata ginayumanak. Na, gayuma mo't alaw lawatam. Pudno nga, ginayumanak day Dalya. Naimbag ko nama, tanaduktalan ni bakit ko. Tano saan, aging ka itakit agpalpalo ko akpay langit ti day babae. Di mo pabasulan ti gayuma. Ti kunam kit talaga la agatel ka. Agrason ka pa'y lang amin dita. Ay nananang, di yu amuno anya ti kabailan nga aramidon day Dalya. Tapno agayatakin ko na. Ay kalukuan, oray anya pa'y ti bagbagam dita. May salaang ti siguradok. May salaang tinalawag ka na kami. Gatel ka. Conforme ti video call mo. Anya pa'y natin aramidam dito eh. Masapol ang mamuham dito, bakit? Di na man awagan iti bakit? Ibaga mo no anya ti masapul mo. Takas makita mo. Ado ti pakakumikumak. Ginayumanak laeng day Dalya. Anya? Ginayumanak, iso aday jay. Jakon amot inararamid ko. Hagar aramid ka mat. Naimbag ko nama, tanaduktalam ti may papanggan ko na. Tanong saan? Ang mga aging gay takit. Ay, japat sinday ta gayuma dita. Kinagatel mo kit di dayta pidong. Feeling ka launay mo. Pudno ti ibagbagak bakit? Pang-aasim ka di tapat tiyem mo ti ibagbagak. Sana siya tiluklukwam, ta sa anak nga uto-uto. Nawanan ti bagam, pumanaw kan. Agtrabaho ka kit di, tapno adda isustintum kadagiti putot mo. Anya? Tilaangan sustintum tinapatag kanyak ita. Awanan bibiyang ko nga uray manupay ababa iti ka video call mo dita. Anyat ko nang, Beshi. Nagayuma ka no nilakay mo. Wen beshi, sumot ti bagbagana. Nagayuma ka no, iso ang naramid na ti kasjay. Kat, patsim mo ti bagbagana. Siyempre saan? Very good. Ul-ulbutan na kalaing tayo jay. Ti ipagarup na siguro kat makaluso. Ha? Makapakatawa nga rod dagiti rason na, friend. Ngarod tinapay lang amin aklunan ti bidot na. Makapa-stress man da dya tao. Kat, aday itid na sustento dagit ang lakyo? Aday pawit na kanina ng idilunes.
Manungay. 3,000 laang. Layunan na kanunog sweldo. Nasayaat mat nga rin no kasta. Nasken amang tadlat tayo ti sustento. Tay sumat ti nagaramid iti kalukwan na. Ay, padahasan na ti saan amang tad iti sustento. Idarom ko at talaga tapno mabainan mo. Pus mo yan, friend. Tapno agnakam dagita agatal. Prutas, para kada kayo kadagiti anak ta, bakit? Iba timpay laang dita. Ada ni tatang? Ada iti unag. Apay ka di. Ay, kwa, awan mo't kid di. Nasaludsod ko laang. Dagiti anak tangay. Ay nawaw! Nalipatam ka di alonis ita. Adda klase da ita. Ah, maiwanan niya. Bakit? Anya nga tanong agsubli kayong kadagiti ubing iti balay. Nasurok ang makatawan mo't dun asaan tayo ang nagkikita. Saanen? Talaga ka di adiin akong maawat. Nalpasin ti amin ka data. Timot inpak pakaunakin ka idi. Ano lukon na? Talaga panawan ka. Sanaya? Basol ni Dalia, bakit? Sardengan nakman. Ibagam tumanan na nagayuma ka ah. Ha? Bakit? Ikan ako maiti may sapay agundaway. Saanen? Agsapul ka laangan iti sa baling asawaem. Tano siya? Awanan planok ang makisinubyan paikin ka. Cheater! Talagang awanin nanang. Awanin panagayat ni Janin kanyak. Ay nawaw, aklo namun Anya ngay nga road. Amuyaw, no niya timbaga na nanang. Anya ti imbaga na pagsaksakitan tinakam mo aya. Magsapulak ka no iti sa baling asawaak. Ang mga no talaga nga awanan plano na amangawat manankan ka. Kasano no dagaya mo sa bali na nanang. Ay katjakam mo Kasano aklangan. Jaklakit di maaklo no isukat nak ti asawak. No bilang man ta insukat na ka ni Janin, may salaang ti maibaga. Gonggo na am. Anya, May mayat kit di tapno ammom tirik na ti maisukat. ni nanang met. Di kay maasyan kanyak aya. Di kanto pay naasyan ka dagiti agiinam. Ita, kayat mo akasyan ka. Ha? Mala, panawan ka pa'y tanda pa pana. Eh, sa dino ti papanan nyo nanang. Sa dino kumapay, iti ayan dagiti apokok Kailiw kumeten ida. Mala, ditakan. Ay, saan da pa'y dismiss nanang? Urayag laangan ida nako. Ay, agmerienda tayo pa'y nga rod ananang. Ay, wan gayam. Anya ti imbagakan ka ni Pidong, idi imay dito'y balayyaw. Imbagam kaday nga agsapol iti sabali nga asawaan na. Ay, wun nanang. Ngamin, aging gaita kat nasakit lata tinakam ko kenkwana. Talaga adi mon mapakawan. No ita, uray mapakawan ko. Sa anak pa'y anak kasagana ang mga awat manin kenkwana nanang. Maawatan ka mutkit di anak ko. Talaga akasta, tanasakit mo't kinaramid na kan ka. Traidor nga rod nanang. Ang anya ngay, saan tayo mo't akontrolado ti panunot na. Ay, panawan laangan ti makaibaga. No adda pa'y namnama nga agsinublian kami wenno awanan nanang. No kasta ti pangadang mo, saan ka ang mababalaw? Gaputan ni Pidong mo't nga anak ko ti ayan ti pariko. Agyaman ako nay nanang. Ay, agmerienda tayo pa ya. Pangururayan ang madismiss dagiti apo ko yun. Kasangay ko ita. Nalidayak launay nanang. Wan tadudwa talaang mo't dito'y balay. Wan nga rod Saan mo't gamin akayat ni Janin ti agawid dito Ay kat basol mo mo't laang Nanang, tulungan nakman kid di. Tulungan dak ang mga ayaw kan guana. Nakasarita kun ni Janine, ngam talaga nga awanan. Na umamot tinjay tao. Iso nga ano samlatan ati agmay-may sa anak ka. Awanan. Awan nagdumaan mi kin Uncle Ed. Kasla na balok mo't langan iti kastoy mapaspasamak. Ay kat ano tabasol mo mo't. Naglawag asikat ti ayan ti bidot. Awanan mabalinam no talaga adi na kan kayat ti asawam. Dayta ti pinilim. Iso nga aklunam nga rod ti bunga ti bidot mo. Pidong anak ka. Ay, nawaw! Di na inlasagan aragsak kat apagdarik matlaang. Di mo nga rod dadaalan ti panagtalak ti asawam.
taamangan no isunto ti pagbabawyam inton dumteng ti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Kaano nga agsweldo kayo, Nonoy Lakay? Inton katapusan tumanan nasapa pa'y mat ngamin. Kasano nga rodan dayta? Kat mangrugi manen ti klase dagiti ubing. Ado manen ti paggastusan tayo. No di mo maura ti sweldo, kasayam lang ti savings tayo, bakit? Mangirwarak nga rod di ka agong ungot. Wen, kita am laang, tadi mo sobraan ti irwar mo a kwarta. I-withdraw mo laang numano ti kasapulan tayo. Wen, Lakay. Gumatangak iti baro abag, sapatos, kanda dumapay amasapsapol dagiti putot mo. Nalagdan sa pa'y mat jay baggan sapatos da. Wen, nalagdapay ngamnas ken amasukatanon. Jak ipalubos aday jemanen ti usaran da ita nga iskulyer. Kasanong arudan da gijay? Ibasura mo? Ipadawat ko kadagiti mamirmiraot akabagyan tayo. Ay nawa, jak magustuhan ti kasta pa nagsasawang bakit? No itid mo lang Sananas kan nga ibagam amamirmiraot da. Ay na, awan rumba nga pagsakitan tinakam da. Ngamin, agpay sumot ti bagbagak. Agpaiso, ngamsan amasapul nga iparupam kadakwada. Panagkunam ka di, kat maidayaw ka iti kastangar aramidam. Ay na, kwarta lang ti daw-dawate. Ngam nagadun ngen sawang mo. Si kamat ti lumabas, Angelica. Agpasyudadak man, nana. Apay ijay. Ay nawaw, nalipatan nyo ka din, nana. Ti Anya. Mangrugi manen ti klase inton umay alunes. Ah, maawatak itat. Amoy umat, nana. Saan ko nga ugali ti mangi-recycle iti gamit. Tinawan ang masukatan ti sapatos, bag, uniform kan aminan agamit dagiti anak ko. Sa bagay, saan tayo nga agpapada iti kapanunutan? Mabalin magkidi ti kasta no ada budget tayo. Una, madimot ngamin no iso lang nga iso ti gamit da, nana. Mala, agpatuloy kan. Amangan no anya pa'y ti maisawang kaw. Narigat ti makabasbasol no kwa. Na-enroll mo ka diti apo, kreme anak kao? Wen, tatang, nalpasan Kaano ang mangrugi ti klase daya? Inton lunisan, tatang. Ay nawaw, nulunis mo't gaya man. Ngamawan pa'y ginatgatang mo agamit ti apaw. Ay na, mabalin pa'y ti sapatos ken bag na, tatang. Dagiti laangan school supplies, ti gatangak iti ayan ni Nana Panyang. No nalagda pa'y matkit day, mabalin pa'y. Wen, tatang, mabalin pa'y matkit di dayjay. Anusan na pa'y laang anya ngay nga rod kat siyak laang mati saksakad iti panagadal na. Tinapatag kat saan mo abinaybayan. Saan laang matakadagiti na inmateryalan a bambanag ti pakarukudan ti panagayat ti maysa nga ina, iti anak na. Nakapili kan. Wen, nana, daytoy laang ti gatangak. Bagti ubing mo ngay. Mabalin pa'y tibag na aginatang may dinapan atawan, nana. Isong anusan na pa'y laang ang usaran. Mabalin pa'y matdayjay. Wan makidi Tapno saan nga isupay agatangan yaw. Ay wen, nana. Pudno launay dayta. Ada kwartak ngam para iti balon na matan dayjay. Ay wan
Ti kanin na ti priority. Tapno saan ang mabisinan iti pagadalan. Maasya naklaang kenkwana no maminsan nana. Apay ang maasyan ka. Wen takabarbaro ti usar dagiti kaadalan na. Sigurado nga isula ang manan ti saan. Hay, no daduma, makapakonsensya met. Okay laang dayta nakong. Saan mat nga iti baro agamit laang ti pakakitaan ti panagayat ti maysa nga ina iti anak na. Sa bagay, kastamot laang tinaibaga ni tatang kanyak, nana. Ay no, api akas tati kawas mo bakit? Sakit naka-make up ka ba? Sa dino ti papanamaya? Nalipatam ka di a first day of school ita, lakay. Itulod mo lang dagiti anak ta. Ngam kasla makikasar ka matitikas talangam. Hay, di nakman pakibiangan si kanunoy. Hindi ka gungot Ibagbagak lang matagpay sa utap na amumat Kasano asa anak ama kaunget, kat dilawamot amin. Agkalma ka kadilaang. Di mo amu ti maangaw mo. Ay, pagsapatosang kit din dagiti putot mo, tagrubat kami. Nagadungay bagbagam dita. Dito'y latan ti pagtugawan mi kadagiti anak ko. Tapno makita dagiti ko parents ko, ti baro akawas ko. Kan baro nga usar dagiti anak ko. Nay, si kamot gayam dayta, Angelica. Nana Anding? Apay, di nak nailasin aya. Nagpuskulmat nga minta make up mo, nana. Saan mo't? Sakto lang. Na, agasam man dagiti kawasyo kadagiti anak mo. Brand new amin. Siyempre, matanana. Mala, panawan kayo pa'y, taitulod ko ti apok iti classroom da. Agistoryatan tulangan kalpasan ti flag ceremony, Sige lang, nana. Ay, nawaw. Daremi kan ti anak na ti sumungad. Na, apay ngay akas jay ti kawas na. Nakachinelas dapay. Ne, apay, adda parikot, mare. Ah? Awan matkit di, mare. Apay nga rod, akas tati panangkitam kada kami iti anak ko. Ay, awan. Awan ti kayat ko asawan. Siguradom laang, tadyak kayat ti apa, mare. Una yun da babae. Di na mulakit inggatangan ti anak na iti baro agamit. Bagken sapatos ni RJ Dayjay, idi pa'y napalabas ni school year. Nakita yu ti kawas, sapatos ken bag ti anak ni Remy, nana. Apay, anyat parikot mo iti anak ni Rimay. Saan mat agim matang iti baro nga usar jay anak na? Ay nawaw, masapul aya abaraw. Ay nanana, saan adakas no igatangan tayo mat dagiti anak tayo iti baro agamit da. Tapno maayatan damat ang agadal. Saan mo't adakas no agbalin tayo a praktikal? May mayatan ti agbalin a praktikal ngam ti makautang tayo. Saan nyo ngamin amaawatan ti puntok, nana? Apay ngamin adilawam agraman day ta abanag. Maasyanak nga rod ijay ubing. Maasyan ka iti anak ni Rime, winnaw, kayat mulaang apabainan di tao. Ni nanamot. Tunggal adda ibagak kada kayo. Ikanyo adagos iti dakas akay papanan. Hay, agawidak man laangan. Nasaysayaat pay. Agawid ka kiday ta aglabawin no agdalos ka iti balayaw. Saan akasta? Kumkonformity mapan mo dildilawan. Mangantan lakay. Nanganak ko ni tay Ay nawaw, di nak inuray. Kasano nga urahin ka? Kat nakabaybayag kamay. Intulod mo lang dagiti anak mo dya pagkadalan ngam na urasan ka. Siyempre, nakinistorya akpay mat akadagiti ko parents ko. Ken, di magasakpay iti ayan ni Nana Panyang. Agasam man day nga istoryayo. Danda ni half day mo. Gagangay na italaang manun ang nagkikita kami lakay. Ala. Mangan gamit no mabisin kan. Mapanak man pa iti ayan ni nanang. Apay manun ijay. At dalamapan ko sa ludsuden kan kwa na. Sige, nakon. Ayun gayam, nalipatak na imbagakon ka. Tenya manayin. Agurderak iti uniform dagiti putot mo. Manungay manayin. Kas idi na palabas atawan matlaang Sagtatalo a paris ti gatangag.
Ay nawaw, agasam nga iti talo. Saan matamabali na may sa wenno wala ang tigatangak? May mayat ano sagtataludan. Ti uniform day dinapalabas nga eskolyer nga makataon laang mat nga inusarda day jay. Saanen nga umanay kadakwada, lakay? Tinawon laang nga agumatang iti baro. Ay, kasta talaga. Saan adakes no aggastos na? Ngamin, anak tamad dagi jay. Kan may sa, agsusweldo ka mat. Mala, agorder ka lang tatapno ada isuot da. Anya nga, kat saan matgayaman nga umanay kadakwada ti uniform idinapalabas nga eskolyer. Mangirwarak manen iti kwarta, ah? Sige laang, ngam lumano ti kasapulam. Isulaang manen ti irwar mo. Di mo sumbraan, tamang nudyak mapupuutan kat maibusen day ta savings tayo, bakit? Ni, dayjay lata ti uniform kan sapatos ti ubing mo, Remy. Wan, mare. Apay ka day? Saan ka anagorder iti baro? Saanan tamabalin pa'y matjay uniform na? Ay nawaw, kaasimat jay anak mo. Anya aklase ka nga ina? Na, apay ko maakaasi kat as-asi kaswak mat ti anak ko, saan ko mat abaybayan? Apay si ka, gimatang ka manan aya iti baro a uniform dagiti anak mo. Siyempre tinawon a masukatan ti uniform dagiti anak ko. Sa bagay, dakkel asize mo nga minjay ginatang mo a uniform ti ubing mo. Ha? Mabalin nga usarin na aging nga agturpos iti elementarya. Ay nawaw, kinapudno na, kasta talaga ti planok, tapno saan kamin agumatang manen, mare. Kaslahanger jay anak mo idinapalabas atawan. Ita, isumanan. Ay oo na yun ti kasta pa nagtip-tipid mo. Ay, nakatangtangsit dayjeng Angelica tatang. Apay na Angelica. Uy, uyawan da kami, matgaya man iti anak ko. Itiyan niya gapo mo, Remy, anak ko. Naamuan na laeng asa anak agim matang iti baro a uniform ti apuyo. Nagadumot tan nga ibagbagana. Kaslahanger kanu ti apuyo. Agraman day taba, nagpakibiyangan na pa. Day takot nga rod tatang. Gaputa ada kwartada. Anya a klase ka nga ina kun kunana pa'y kiti kanyak Saan kumot abinaybay anti anak ko tatang? Dagiti lang samot na inmateryalan na bambanag ti pangibasbasaran na iti kinaresponsable ti maysa nga ina. Saan ama iparbang tikas jay tatang? Uray kastuyak laeng, saan kumot abinaybayan ti anak ko? Dayta ti di na makita anak ko. Saan ko mga kasta-kasta day di ataw? Saan lang amay maysa ta aldaw? Uwan nga rod saan tayo nga amo ti sumaruno ang mapasamak kadag iti sumarsaruno pa'y nga aldaw, tatang? At tuyan tiga gatangam, Angelica. Agyaman nana. Ay nawaw, daremi kanti anak na ti lumabas. Anya ko maitakeng kano lumabas da. Kitain nyo ti itsura jay anak na, nana. Ay nawaw, awan mo makitak adakas iti langada nga agina. Awan madlaw yo ay nana. Mingmingan nyo kadi idaan na imbag, nana. Saan ka maawatan? Ibagak man laengen. Kaslahanger ti itsura jay anak na. Anya? Saan tumat ngamin agimatang iti baro a uniform? No anya ti uniform ni RJ idinapalabas nga eskolyer. Isulat tamat nga aging gaita. Naa, amok kayat mula ang manan nga iparam magkanyak agimatang ka iti baro a uniform dagiti anak mau. Saan mo't, nana? Madlaw ko laeng ngamin amarigatan launay ni Remy. Kat may salaeng mo't ti pagad-adalon na. Di ka agsao iti kasta, tasaan mo nga amo ti pagdaldalanan di tao. Dakkel tinagdumaan nyo kinirimay. Sika, ada nila kay mo nga agtrab-trabaho, iso nga ada kwartayaw. Kat nirimay, single mom laeng. Wanang. Ay, di ka nagkalintagan. Alam ki di ta ginatang mo ta agawid kan. Saan man aday ta kinamanagdilaw mo ta ipang pangrunam. Ipamaysam ki di ti atensyon mo kadagiti anak mo. Bagbagaan man ni bakit mo nunoy. Ay nawaw, apay ni bakit kunana? Wen taday talamang dildilaw iti pada na ata o ti paglaingan na.
Asino man ang tidinilaw na nana? Dari may kanti anak na. Gaputa sa anda akabailan ti gumatang iti baro nga usarda. Kas damit ti pananguy-uyaw na kadakwada. Kas lahanger kano di anak ni Rimay. Naglokon day diyang asawa. Bagbaga aman tanay. Sobra ti kinalastog na. Jak amo no anya ti ikarkarit na. Ti samu kwartayaw. Di ka matanaga, nana. Tabagbaga ak ni bakad ko. Agyaman anya nga minun ti umay mo gatangan. May sakilo man akar ni ti baboy, nana. Mabitla ang tamangala aknak ko. Iti anya aga po nga ibagam akas lahanger ti anak ni Remy. Adda ayamat imbagbagak akasta. Ay nawang, di ka na aglibak, tadda nang idanon kanya. Asino? Ninanapan niyang, ilibak mo pa'y lahat. Ay, kwa. San anasaya at ngoy uyawon ti pada tao kunakmanan. San agapot akabailam ti gumatang iti baro agamit, dagiti anak ta, kat ibabamatan ti pada matao. Ibagbagak laang mo, ta isumot ti madmadlaw ko. No awan maitulong mo, agulimag ka, tepelam tangiwat mo, tamangan numauma ni Remy kat anyapay taramidan na ka. Alawanan, si kantuman nga rod ti makimiting into Nueves. Na, apay asaktibaon mo ang makimiting ngay. Si ti makimiting tada na patag apagnak. Mijay, Basta da, di mon saludsudon no sa dino. Kitaan nyo dahil ito'y tatang. Oh. Ay, nawaw. Papel mo dito pakita mo rin anak ko. Wen, certificate ti apuyo, tatang. Certificate para itaan niya rin ta. Katno academic achiever ti apuyo para ita a quarter, tatang. Talaga ang masirib ti apok. Nagagat kamot nga may na mga sursurukin kwa na dito yung balay. Daitan, ti bunga ti sakripisyo yaw nga gina. Wen, tatang. Ay na, nagmayat itirik na, tatang. Dagiti anak ngay mat ni Angelica, ang damot award da. Awan mo, tatang. Nay, apay ngay. Jak amo tatang. Di na siguro ida sursuruan di tabalay da. Ang mga no di na masango, taday tamot mangdaldalaw itipada na atao ti paglaingan na. Kumusta na kay? Anya ngay tinagmimitingan niya. amo ko no apay asaktimbaon mo ang makimiting. Imbagak mat kan ka nga adda na patag apagnak. Amok arason mula ang dayta. Ay nawaw, anya mananti kayat mo asawan si kanunoy. Siyak timbaon mo ang makimiting. Ngamin, mabain ka kadagiti co-parents mo. Na, iti anya aga po ko mga agbainak kadakwada, katawan mo't basol ko. Oray di mo ibaga. Amuklatan bakit? Mabain ka. Ngamin, awan award anaawat dagiti duwang anak mo. Ni, sana pud no dayta ah. Di ka naglibak bakit? Naimbag pa ni Remy, akanayon mo ngayon uyawin. At the award ti anak na. Kanayon na kanu ngamin asuruan iti balayda. Sa lakas keng ka. Imbes nga isurum dagiti anak mo, saan taday tagmarmarites tamom. Huston, agsardeng kan. Nakababay launay ti kasta bakit? Sobra ti kinalastog mo nagsasao ka. Ipagarup mo asika ti kasasayaatan nga ina dito'y lubong, nga uray timot kinalastog mo laeng tinangruna. Anyat na pasamak aya. Napasamak, adda ayamat nana. Damag ko kat awang kanumot award ti duwang anak mau. Ay nawaw, anya kumaitan no awan nana. Anya ti inararamid mo aya. Di mo insuro dagiti anak mau. Ni, apay asyak ti pabasulan nyo ngay. Wan ata si kati inada. Sa bagay, kasano ko maisurum dagiti anak mau. Kaday ta maagpalpalastog kan mang dildilaw iti padam atao ti among nga aramidan. Anya? Naimbag pa'y ni Rimay akanayon mo nga uyawan. Tauray saan na akabailan ti gumatang iti baro nga usar ti anak na. Kit adalat ta oras na amang isuro iti anak na iti balayda. Dinak man ikumpara iti dayjay aremi nana. Saan kayo nga agkalibol kini Rimi anya? Pagadalam day ta na pasamak. Inton sumarunaw, dagitikit di anak mo ti asikaswan kan isurom. Di mo pakibiyangan ti sabali atao. Naa. No natangsit lang ni Rimay, ang mga nubimalo sanday jay. Sigurado akatawaan na ka.
Tadagiti laang magayam na in materialan a bambanag, ti kabailam nga ipaay kadagiti anak maw. Agasem man dayta. Mano nga oras mo ti review yo? Tapno makapasadag iti anak talakay. Narigat mo't gayam no mabaybay anda. Saan nga umdas dagiti na immaterialan abanag nga ipapaita tapno agbaligi da iti biyag. Unmot ngamin bakit? Oray pa'y nagngingi na dagiti sanikwa nga ited mo kadakwada. No saan da ang maisuro. Awan lat amok, bakit? Manipod ita, ikak ida iti oras lakay. Bareng adamot din award da inton sumaruno nga awarding. Kan makapasada kumamat adwa. Barbarang Day kunada nga ron. Oray manupay anain materialan abambanag ti maited kadagiti anak tayo. No awan ti panangisuro ken panangidalan. Dakkelat ta ti posibilidad asaan da agbaligi. Bakit? Ay, wow! Di pudno akin na imbag ti parentes kat saan laang ang maipakita babaan iti kwarta wenno kadagiti na inmaterialan a bambanag. No diket ti panangted wenno panangipaay iti panawan kan oras. Ayat kan panursuro. Tauray ited mo amin anain materialan a banag no awan met panangisuro, panangidalan kan panang suporta iti anak, ang mga nudidan to agbaligi iti biyag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, wow! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, wow! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Hello, Manang Flor. Pasensya kan ading ko. Italaan na kaawagak tabisi akmat iti trabaho. Ay na wow, okay laang manang. Maawata, taadakat nga rod trabaho. Aywan gayam, nakasarita kun ti akin kuko iti dagagatangem. Anya ngay timbagana. Mabalin nga ited mo kanyak ti contact number na? Siya kun ti nakisarita kang kuana para ken ka manang. 500,000 kanuday jay, ngamayat tapatag ken nalawa manang. Si kangarudan ti mangilakad para iti titulo na? Wen manang, siya kun taamok abisi ka dita abroad. Di bale, taadamat ti kunada nga special power of attorney. Alaman nga rod ading ko. Agyaman akunay Ayun gayam, awan tawar na di 500,000? Tinawarak, ngam awan kanu manang. Last price kanu daytan. Okay nga rod. Ipawit ko ti bayat ti daga, tasi kamot ti makaam mo amang ilakad iti titulo na para kanyak. Siguradum laeng nga awan ti agbalin aparikot, na? Wan manang, awan pagdanagam, tasyak ti makaam mo iti amin. Alaam tulaangan ti titulo kanyak numalpas. Okay. No ipawit mo ti pagbayad ko, nayon na matlaangan iti gungunak amanang. Di mo liplipatan, takasapulak mat ti kwarta tapno mailakad ko. Anya jay 500,000 amang mangag ko. Ay nawaw, kwarta anya kumapay ngay. Apay a 500,000 ti daw-dawatem. Kat 250,000 laeng kanumat ti panangilako day ti day jay adaga. Nakadamagamat at 250,000 laang dayjay. Ti mismo nga akin kuko Asino kumapay? Di mundakdakamatan iti uray asino man, ti maipapan iti day taabanag, Jerry. Na, pagkwartaam ti kabsat mo. Agasum nga ito 250,000 aganan siyam. Adda kwarta ni Manang Floran niya, kabailan na abayadan dayta.
Na, di ka makonsensya iti kas tangar aramidam? Apay kumaama konsensya kat kwarta daytan. Di mawat ka lang arudan iti gunggunam? Ammom Jerry, easy money day to yun. Manu abulan nga itrabakwam day ta 250,000 ngay. Numaamuan ti kabsat mo dayta, amangan no gumuran tuken ka. Saan na amaamuan no agulimak ka? Di bali tawan mo ti komunikasyon da iti akin kukwa. Ginatang ba't gayam ni manang mo Flor ti daga nga ilaklako datene? Wan, uncle. Kahit kumusta nga yan? Nailakad mo ka day, nagitinas ka na mailakad. On process pa ilaang, uncle. Nasayaat ba't nga raw no kasta? Maya, tanapanunot ti kabsat mo. Pagpatakdiran na siguro dahi ta iti balay na. Day tatijak amo, uncle. Basta tinakunana kat gumatang ka no. Maya, ti lokasyon dahi di adaga. Launay uncle. Ay, wan gayam. Kaano kagbakasyon ni manang mo diti Pilipinas aya? Inton umay atawan pa'y siguro, uncle. Right? Nabayag mo't asan ang nagawid. Wan nga road. Makumikom ngamin iti trabaho na iyabalasiw taaw. Dayto yun ti daga aginatang mo manang Flor. Ay na, agyaman aklaunay ading ko. Naglaing kan nga agpili. Ayun gaya manang. Addan je titulo na ije balay. Alaam tuno kwa. Anya nga minun ti planom iti dayta adaga manang. Pagpatakdirak to iti balay ko ading ko. Ada budget mo manang. Ada ngam na yunak pa'y. Ada pa'y nga rod planom nga agsubli ije abroad. Kapilitan uray jak kayat, no choice. Manulaang mat nga iti sweldo dito'y Pinas. Kurang day apagbiagak, uray singgulak. Iti kinangina ti magatgatang ita kat talaga akurang ti minimum wage dito'y lugar tayo manang. Iso amay mayatlat ti agabroad. Masapul laang nga aganos da tao. Bagaan naktuman no agpatakder ka iti balay. Tasyak tumanan ti makaam mo manang. Nakaumay ka mat manang. Pudno ka di tinadamag ko, Berta. Ay nawaw, anya tinadamag mo manang? 250 kanumo laang ti panangila ko da iti daydi adaga. Ah, ay kwa manang. Asino tinakadamagam? Di mon saludsudan no asino. Basta da nang idanon kanya. Ti kayat ko amaamuan ita. Ket nupudno tinadamag ko. Uwan manang. Agasem man dayta. Siyempre, narigat mo ti makisarsarita kan mangilakad iti papeles. Di mat nang tedak pa'y iti gunggunam. Wan, ngam kurang dayjay manang. Ay unay kan. Uray siyak akabsat mo. Ulbudam pa yan. Mabalin mat nga ibagam itinasaya at kanyak. No kayat mo anayunak ti gunggunam. Dakdakkel pa'y kit din tiganan siyam. Ngam tigatad ti daga aginatang ko. Naa, no dakkel unay kang kadi si kalata kuman tinangilakad kan nakisarsarita. Apay, nalakaayamat ti trabaho akas jay. Anya? Anya di nadamag ko nga dadiyo nagkinaawatan iti kabsat mo. Kasanumot ngamin, Uncle. 250,000 lang gayam ti bayad ti daga. Ngam 500,000 ti siningir na kanya. Ay nawaw, agasem mo ita 250,000 na diferensya na. Day tangarod, Uncle. Sa bali pa'y manan ti dinawat na agungguna na kanu. Di dubli-dublay. Ha? Anyan ti kastagalan ti kabsat. Saan mo't adakas no dumawat iti gunggunana? Nga mo saan kumamot asubra? Ay, day tangarod, Uncle. Namimpinsan anapukaw ti panagtalag ko iti kasdyeng inaramid na kanyak. Agasam ngay day jay, naaramid na tinagulbud kanyak para laang iti kwarta. Awan ka di timpakita na resibo kang ka. Awan, Uncle. Titulo laang tinted na kanyak. Siyakmat, gaputa kabsat ko jay tao, nagtala ka kankwana. Jak impagarup agungundawayan nakmat gayamun. Day tatirigat na nurupat kwarta ti may sa tao. Iso nga inton agpaarami dak iti balay ko, da kayon tulaangan ti pangitalkak iti amin, Uncle. Ay,
Abangan no da maibagat ti kapsat mo. Tinapatag kat adda pa pananti kwartak, Uncle. Narigatan, amangan nukupitan nak tumanon. Nagsublin ni Manang Florida abroad. Ngamsan kayo pa ang nagpinakawan. Awan na sakit abakrang ko lakay. Ay nawaw, si kalangaruden tada basol na. Anya nga rutim aramida, kat awan kanu nga ruden pa nagtalak na kanyak. Wana, tadakkel unay matiganan siyam iti daga ginatang na. Pagyamanam tasaan da ka siningir. Sa bali pa'y manintinted na agungguram. Naa, Awanen, agraman balay nga ipatakder na, ni Uncle Lucas kano ti pangitalkanan. okay lang kanya. Di bali tadakkel mo tinaganan siyak iti daga ginatang na. Awan konsensya mo't, kabsat mo tayo jay. Ngam kastapay lang mo taramidam kan kuana. Saan taman nga minin apagsaritaan ti maipapan iti dayta abanag? Nalpasan dayta, isung ag-move on tayo matan. Dakkel mo gayam ti balay nga impatakder dayja a floor. Wan, kanakan. Isorti ng pili iti disenyo. Mano ti budget na ditangay. Dakkel mo ta. Napadan ti manu aribo. Damo gayam kwarta na ka. Sakitin na launay ti 250,000 aganan siyak iti daga ginatang na. Saan lang ngamin akwarta ti saritaan dita, nakong. Agraman pa nagtalag, ti kapsat mo kang kakit natadaalan. 500,000 kanuman ngamin, ti imbaga mapriso ti daga. May mayat no tilangan gungunam timpanayon mo. Nukas ta ti inaramid ko, umanugot nga ta. Nayunan na nga ta. Man nakaawat ba ni Manang mo, Flor? San nga imot dayjay? Basta di ka mo ngamin aglablabo sa. Nagawid gaya man ni Manang Florberta bakit? Hindi pa'y kalman Aya, Wan, sa anak laan na pan ijebalay na ta masadutak. Agpapaskan ki di kanupay inton lunes. ay kat mapantayo . Kasadot ko ti mapan. Adaman ti tricycle, saan tayo ang magmagna? Ay, makitan tuman. Ammom asika tinagkamali. Iso asaan kaya nagkinaawatan iti. Kat ita, sika nga rin tagpakumbaba. Sika tagpasinsya kang kuana. Anya? Alangan mo nga iso tagpasinsya kang ka. Kat iso ti binikti, ma'am. Ammo ka di da Berta nga agpapasken ka ita. Flor, kanakan. Wan, Uncle, naibagak mo't kadakwada. Nasayaat mo, no kasta. Tapno awan may bagbagada. Wan, Uncle, uray kas jay ti inaramid na kanyak ide, imbitado dalat na. Talaga nasayaat ti panagpuspusom, kanakan. Iso ang mabimbindisyonan ka. Siyempre mo't Uncle. Ha? Ne? Simbang puton ti baboy. Panawan ka pa dito, tumulong ak iti maramid. Sige lang, Uncle, tailepas ko man mo't yar aramida ditoy. Ayun gayam, daan ti mayat ngay, makaumay da. Wan, makaumay da. Ngaminton madamdama, tanasapa kanupay. Nasayaat mo't ta nakaumay kayo, Nana Selma. Ay, wen, balasang kaw. Imayak, tapno malanitan man magtibibig kaw. Ayun, anana. Adain supot ko akar ni Ijay para kada kayo. Nay, apay ngay anang isupot ka pay lang, kat nanganak nga rudan. Un ata sobramot, Nana. Ayun, gayam. Pudno ka di tinadamag ko. Asaanan ada kayo ti caretaker da amor. Saanan, balasang kaw. Saan da ngaminan akasapulan ti caretaker, taagawidan ni nanang da. Di awanan pag naidan nyo, Nana. Nagsubli akon iti kalapaw damilay. Awan mo't ngamin pagpilyak, balasang kaw. Sakit awan kuryente, Ijay. No kayat nyo, agnaid kayo laangan dito balay ko. Ha? Agdalos, agsibog iti mula ken aglabalaang ti aramiden nyo, Nana. Di kay madanagan tamang tedak iti sweldo yo. Saan kan ngagsubli di abroad? Aya, Saan pa'y, Nana? Aginanaak pa'y iti makatawan. No manugot kayo, di da kayon to ti pagbalinag a caretaker no agsubli ak manen ijay abroad.
Aywan Kaya't kulaunay dayta, balasang kaw. Naka-abroad laang kunamlan asino matan. Ni Flor ka di manen? Mabusurak launa itinamuak lakay. Ay nawaw, anya tinamuam aya. Day Jeki din abakat silma ti pinagnaad na itibalay na. Idi pa'y mo't napalabas alawas day tabakit. Ninanasil makano ti babaunin na ijay. Mabalin mo't ada tayo laang ti alaan na babaunan na. Oho, patsik mo'y tamayat ka. Si kapay laang anariri. Amangan nuinton madamdamag at apaumpay ti kabsat mo. Agsubli akmanen ije abroad, nana. Da kayo ti pangitalkak iti balay ko, Awan met ngaminan dagiti dadakkel may. Aywan balasang kaw. Okay laang kanyak dayta. Ngam kasano nga ta maitad ko ti sweldo yung. Numabalen, ipawit mo laangan kaniberta akabsat mo ta itad na kanyak. Ay nawaw, saan amabalin, nana? Amangan no kagudwalaang ti itad na kada kayo. Ha? Awan pa nagtalik ko iti day di akabsat ko. Nang runa no kwarta kinsan ni ko ti saritaan, nana. Ne, taapay mo't ngay. Tanapanagnagak asaan ang mapagtalkan day di a tao. Ni Uncle Lucas latan ti pangipaw itak, nana. Isuntulaangan ti mangtad kada kayo. Naimbag day di ita di na paginteresan ti kwarta asaan aparakan kwa na. Nagflightan ni Flor, nga madalatam day di abakat silma iji balay na uncle. Wana ata ni Silma ti caretaker na ita. Ay na wow, day di abakat ti inala na kas-caretaker na. Wan, kanakan. Iso ka no ti swelduan na. Naglukon day di a tao, addaak nga rod akabsat na. Ni Silma mo ti kahit na swelduan. Makita yu day tanga ugali ti kabsat ko, uncle. No da kami ti inala na, dinasaya at kuma, isupay mo't apagtrabahuan may. Anya nga ron ti maramidam. No sana si ka ti kayat na kagbalin na caretaker. Saan mo tababalin nga ipilit mo ti kayat mo? Kan may isa, dinadaal mo nga minag, ti panagtalik na kin ka. Iso akas ta. Naimbag abigat yaw. Si kagayam ti caretaker ti kabsat ko. Noon niya nga tamat ti impakpakan mo iti day di a Flor Apay adakkel ti panagtalak na kang ka, kat saan da kamat akapkapin ano? No may papan iti dayta abanag, tila ang kabsat mo ti makasumbat. Saan kumamat asyak ti umay mo apaan? No apay ngamin adi kamat pumanaw Manot ititid na sweldom aya. Tila angan kabsat mo ti kasarita ang balasang kaw. Ada Diyos yu ditoy. Ay, adapay mat balasang kaw. Dinak man awagan iti balasang ko. Madam ko namat kanyak Nalipatam samat asyak ti kabsat ti bus mo. Ha? Ay, uwan, madam. No kasta nga rod, itimplaan nak iti Diyos ko. Taagbuya akman iti dakkel at TV ti kabsat ko. Siyak payla ang ti pagsiribiyam, iti kasta kat saan asayang ti ipapasweldo na kang ka. Uwan, madam. Kasta aramidem ti ibagbagak, iti kasta awan rooms wa aparikot. Ay nawaw. Kung naklakit din sino ti bisita ni Selma ang nakapigpig sa ti sauna. Si kamagayang Berta. Anya ti aramidem nyo dito, uncle? Awan mo't kidlay. Mas dawak lang no sino dyan nakapigpig sa ti sauna. Si kamagayang kanakan. Adda parikot, uncle? Feeling dun niya ka dito yung balay ti kabsat mo. No kayat yu, di agpatimpla kayo mat iti Diyos yu kininana Silma. Saran, sana da ito tigagarak dito. Asino nga raw? Ni Nana Selma. Saan? Kaya't kula amamuan no sino ti bisita ang napigsa ti sauna. Nay, adda kamat gayam, Sir Lucas. Agmerienda kayo pa'y Ay, saanan Selma? Dimbagasak laang, tadagayam ti kanakak dito. Sige, agpakadak maglangan, tadalakan ko ita. Naggabgab po amat. Imbatimpay dagiti anak mo dito'y balay. Di bali ata mo damot ti aramiden da dito Naggapom nga min aya. Iti mansyon ti kapsat ko. Anya?
Kas jay gayam tirik na, no pagsirsirbyanda ka timako na ababaunan. No kasta, napan ka ijay, tapno ag-feeling dun niya. Impadas ko laang matatap no amok no anya tirik nana. Agraraman ka gid di ah. Amom lang arudan ala sakit tinagam ti kabsat mo ken kang aging gayta, napan ka pa ilahang ijay balay na. Di bali tadyos laang mati ininom ko. Awan mati nakaw ko ijay. Oray pa ay, anyan tulaang ti panunutan ti kabsat mo, no maamuan na anapan ka manen ijay. Anya ti masapul mo, kanakan floor. Da kayo ti inawagak, Uncle. Ta saan nga agpudno ni Nana Selma kanya? Anya ti saan na nga ipudnaw kanakan. Pudno ka di ti itetext dagiti ka aruba, amap-mapan ni Berta ijay balay, ken ap-apaan na kanupay ti caretaker ko, Uncle. Mabain lang siguro ni Silma amang ibagakan ka kanakan. Kayat ka di asawon dayta, apudno ti indanon ti ka aruba, Uncle? Wan, kanakan. Pudno launay. Namin ano ang nakitak ti kabsat mo ijay. Feeling dun niya. Iso ti pagsirserbian ni Silma no na duma. Ay na, talaga mo't dayjay Ap-apaan na lang arudan ni Nana Selma. Ti kayat na, pagserbyan da pa'y gayam. Awagam ti kabsat mo, tabagbagaam kanakan. Ipalawag mo kan kuana, no apay asaan nga iso ti nagitalkam iti balay mo. Iti kasta, amuna ti pagluglugaran na. Ay nawaw, nagipulong day di abakat Selma kang ka? Dagiti kaarubak tinangidanon kanya. Pangaasim di mo ap-apaan di bakit? Ad-adda pa atalkam day di abakat, ngam siyak amis mo akapsat mo manang. Gaputa amok ang mapagtalkan ni Nana Selma. Saan akasken ka analaka masulisog? Anya? Naimbag ni Nana Selma ta sa anak alukwan, sa anak agundawayan. Adda kang kadayta, ngam no adda mapasamak iti balay mo, awan bibiyang midita. Nabayagan a caretaker da amor ni Nana Selma. Iso nga amuklatan ang mapagtalkan da di ang tao. Saan akas iti daduma dita, nga uray kabagyan na kat gundawayan na lapta. Basta kas jay irespetom no anya ti desisyon ko. Kundi mo riribukan ni Nana Selma. Di ka matlangan mapmapan ijay balay, tawan karbangam ijay. Nalawag ka de, ha? Diwan laang, pagan anok kumamat day tabalay ngay. Bay! Kunamlan asino nga agsasao. Agbayin ka mat angamin. Awan makagapot ap numapan kay jay. No saan asikati kayat ti kabsat mo nga alaan kas caretaker na. Irespetom ti desisyon na. Masaya nga anak nga road itid na asweldo ni Bakat Silma. Awanan maaramidam. Tasigamot lang tinang dadahal iti panagtalagnagan ka. Mabutang lakit din kung dawaya manen. Iso aday jay. Agan anad mutten ti kabsat mo. Ay, nawaw! Laglagi pan tayo kumaakanayon at ipananggundaway itipada tayo a tao kat saan amang ipaay iti bendisyon. No dikat iso ti pagtaudan wenno pangrugyan ti riri ken saan a pakikinaawatan ti maysa a pamilya. Isu asakbay amala daw ti amin, aramiden tayo kuma ti rumbang. Di tay nga rod manggundaway, tapno saan amapukaw ti ipapaayda a panagtalek kada tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo.
Apa yan, nanang? Apa yan nagsipngat dito'y balay? Kat adamat silaw dagiti kalugaran tayo. Anyat na pasamak. Ay, naputdan ta anak ko. Sa anak ngamin anak kabayad. Dakkel unay tibil ti kuryente ta. Jakmet kabailan abayadan day jay. Ay, nawaw. Mano aya? Kita anu ti adda iti day ta apapel Ay, nawaw. Nagdakkel matan, nanang. Agasam ngay daytoy. Day ta nga rod ti parikot ko. Kasano amabayadan ta day ta ngay? Saan kay samo ngamin nga agtip-tipid? Noray si kamot. No adda ka dito'y balay kat kanayon ana isaksak ti electric fan. Uray ti daddo mga appliances. Kat, kastoy nga rudan, nanang. Kontento kayo iti kandila laan? Ay, no siyak. Jak lakit di maanusan ti kastoy. No kasaritam nga iti gayem mo anak ka. Ibagam ama kitap tapay laeng kadakwada. Dakkel atipid mo't laeng no umanugot da. Ay, wunan niya. Kasaritak man nga agpayso ni Dayan. Kumusta nga'y, Beshi? Nakasaritam ka din ni tatang mo? Wen beshi. Kat, anya timbaga na nga'y. Imanugot ka di, makitap kami pailang iti kuryente yo. Wen beshi. Imanugot. Ay, nawaw. Agyaman naklaunay, Beshi. Agyaman naktanaasan kayo kada kami. Sakit nagbara ti panawon ita. Ngamda kayo ti makaamo iti extension wire ang maaramat Wen, Beshi, da kami atalaga Di kay madanagan. Tano masolbar ti parikot kat isublida ti kuryente me. Saan kamin makitap kada kayo? Italaang daytoy. Okay, beshi. Kaano amang yag kayo iti extension wire? Itamat laang, Beshi. Mapan ko laalaan iti balay. Narigat mo ngamin ti agungunay no kandila laang ti silaw. Ala, urayan ka nga rod, beshi. Adapay kang kataydaan a cellphone mo, Beshi? Adamot, beshi. Indulin ko, tamabalin pa'y ang mausar day jay. No okay laang kang ka. Mabalin ka di abuludak pay laang? Ay nawaw, adamot cellphone mo. Apay abumulod ka pa'y laang kanyak. Adda ngam na perdi nga rod, Beshi. Na, kasanumot ana perde. Di kan sa ngamin agan anad. Aksidente anat na. Kat na LCD mo ton, Beshi. Ay, una yan. Pabuludan na kumapay, Beshi. Amumot, awan ko kwartak ita. Saan ko akabaalan ti gumatang iti baro? O, di oray di ka pa'y ag cellphone. Day tati saan mabalin, Beshi? No saan ko maitix ti afam ko? Ay, awanon. Ang mga no isukat na kun iti sa bali. Kan adapay gayam engineer ko. Masapul aka video call ko day jay sakbay amaturo ka. Agasam man, tadwa a boyfriend mo. Kasta talaga Reserba di maysa. Anya? Adapay mo't gayam kun kaday ta a cellphone anak ka. Adda ata saan ko pengen subli nanang. Saan asinaludsod ti gayem mo? Ay nawaw. Ada kwarta ni Dayan nanang. Di na pagan ano da iti a cellphone. Kan maysa, adda maten usaran na a cellphone. Ay, kastaya. Nagasap ka nga rod iti day tagahiyam mo Agpayso day tananang. Ado ti pakairanudan kang kuana. Ay, nagsaya atan ti kasta. Iso nga anusak ti sumursurot kang kuana. Nga uray saan kami nga agka-vibes. Taamok nga da pakairanudan kang kuana. Nasaya at launay day ta diskarte manakaw. Kita, nakatap tayo pa'y iti ayanda. Dakkel atipid nanang. Ni, apa yan tatang? Ming-ming-mingan nyo magtabil ti kuryente tayo. Dakkel mo't ngaminan ti mabayadan anak ka. Ay nawaw, amang ano day tandya ibagbagada ang umina kanu. Kat no nag-times 3 mo't ti consumption tayo. Kita, ikumparam ti bill tayo, iti napalawa sa bulan. Ha? Ayun, times 3 ngagpayso tatang. Anya ti appliances da karla gayem mo jay aya. Nakitap dalang. Kasta mo't di napasama kiti bill tayo. Diyak mo tatang. Ibagaman ka dakwada. Tatumulong da mang bayad iti bill tayo. Un tatang, kasaritak to tigayim ko. Ibagam amang tidda ta Judith no Lunes.
Naskin nga agbayad akong. Un tatang, i-message ko itamot laang. Tumulong ta kano amang bayad iti bill ti kuryente tayo. Inton Lunes ti Judith nanang. Mano ti mabayadan aya? Kita am ti insentigayem ko. Ay nawaw, nagdakkel mo tanday ta. Wan nga rod nanang. Anya ti ibagak kang kwa na ngay. Dayunam ti 50 kanak ko. Awan mo nga rod kwarta. 50 lang ti adda ditoy. Iso lang ti mainayon ko. Mabalinin day ta. Bayadan ta ti sobra. Jay na bate, makamuda mo na amang bayad. Okay nanang. At iti 50. Nayunam, taited mo matan iti gayim mo. Tapno awan maibagbagada kadata. Kumusta anak ka? At da inted da bayad da? Daytoy lang ang tinted ni Carla kanyak tatang. Ay nawaw. Sa nga gasot laang tinted na. Un tatang, Na apay asa nga gasot laang kat dakkel ti bil tayaw. amupay man kadagi jay nga agina. Insend mo kumaitigayim mo ti bil tayo atap no makita da. Insend ko mo tatang. Talaga nga raw, adida makarik na. Kaano nga raw, ama patariman ti silaw di tabalay da. Naskan abayadan dati balance da tatang. Dayta nga raw, no kaano. Awan mo't nadakdakamat da. Ipatariman da kumamit tayo. Tapno saan ama sapol ang makitap da dito'y balay. Wan nga rod tatang. Sakit kas damot ti kadakkel ti nainayon iti bayadan tayo. Amangan no saan damot nga agtip-tipid. Pasensya kan Donald italaang nga adawaya. Okay lang. Mawatan ka dayan. Ay kat mangan nga rodin Kaya't mo ka diti in-order ko akanan tawan, no? Un sa anak mo't arte kat. Ibagam, no dapay kaya't mo akanan. Tay order ta. Awanan. Sige, rugyan takit din ti mangan. Iti kasta saan ta amarabyan. Unak tuman. Si Kadayta, Beshi. Carla? Boyfriend mo? Un. Amamumatan ni Donald, saan ka di? Tsak amo ada kayo gaya man. Di mo matimbagbag kanya. Idila na palabas alawas nga inaklon ko. Kasta aya. Agtugawa kung dito'y tagsasango tayo amangan. Okay lang mat siguro ken kanya, Donald. Nagaduti ba kanti alamisaan dita? Bay amon no kayat na ti makitable, babe. Agyaman aklaunay, Beshi. Ni, sika maggayam, Donald. Agawid kan? Alright pa ni nanang. San pa'y ngamin ang nakapalingkay kay? Kasta aya. Wine, ada masapul mo. Awan matkit day. Kahit ko lang ti makiistorya kang ka. Jak amo ang nagdaton kagayam itigayam ko. Awan mo ngamin nadakdakamat na kanya. Wana, tapos sekreto lang ngamin. Ti ammo kat ni Jeric aka-eskwilaan mi idi tinobyo ng aging gaita. Saan maggayam? Nag-break damatan. Nag-break da tagatal mo ngamin tigayam ko. Agigiddan ti boyfriend na. Saan ka numot aday tatirason? Ti istorya ni dayan kanya. Kat agkit kita kanu da Jeric ken ti ex na. Iso aday jay. Nagwin na suwas da. Numaminsan mo ngamin tigayam ko. Kaslapag ko kwartaan na lang dagiti lalaki. Ha? Ninanangan da jay. Sige, panahon kanta ni. Paypayapayan na kon. Agawid kami. Dakitak nga inasitgam ni Donald ijay palingkitay. Wan nanang. Boyfriend ni Dayan agayam ko dayjay. Agpaysaw? Wan nanang. Nagswerte mo tanda jay adayan. Ni Donald gayam nga anak tibak ng tinubyo na. Wan nanang. Kay anyang ay tinagsaritaan nyo kin ni Donald itay. Imbagak laang matkang na dagiti kalukwan ni Dayan idi Anya? Garampingat mo dayjay idi ka. Kasanon No agbreak da. Kat si katipabasulan da. Ay, basta siya, pudno ti imbagak nanang. Kasta tis istoryaan ti gayam ko kan ka? Wine, Ay nawaw, apay nga ipasa na kanyak ngay dagiti aramid na. anyat kaya't mo sa wine? Kada kami adwa, iso ti gumarampingat. Kat nudwa ti nobyo na dayjay. Numaminsan kat 3, 4, 5 pay kit di Anya? Kaya't nakla aperjen kan ka. Iso atila is istoryaan na. Di mo patpatyan da di a taong.
Saan nga ro tapod no tinaybaga na kanya? Sana, aramid na tikas na. Api nga ipulagid na ngay kanya. Kunak tupay kay. Madlaw kumatlaan ngamin iti tono ti boses na nga gululbod lang. Amangan no saan tayo nga mo, kat dakkel mo gayam ti panaggusto na kan ka. Iso akas na. Saan mo't akas ken kuha na ti type ko ah? Ay, mabusurak kadagijay nga agina. Sino nga gina anak ka? Dakarlaken nanang na, tila istoryaan damot. Apay, anya ti bagbagada ya. Naamuan dala ang anobyok ni Donald, kumpurmi mo't nanti istoryaan damay papan kanya. Ay nawaw. Apay mo't akas tadagita nga gina. Kurso na dalakit din ni Carla ni Donald, tatang. Kinasarita mo ni Donald. Nalpasan naibaga akong tipod no kenkwana. Ay, mabusurak. Tanuad da ka sa pulan da, kat dito'y balay ti pagturungan da. Ngam no nakataliko da, kas tamo gayam tar aramidan da. Plastik da ano kasta anak ka? Ha? Ikata kung tinaisaksak nga extension wire nga agturong iti ayan da, tatang. Para makita. Naggapuan ti tuyo, nanang. Ginatang ko dita store. Mangantay nga ro dun mabisbisinak mo taon. Mga laka iti pinggan mo Ay nawaw, apay ngay, awan mo tan silaw. Ay, wan nga raw. Adamot silaw ti kaaruba tayaw. Imposible nga awan kuryente. Amangan mo't no inikat dadayan. Anya mo tanda kita at tao. Amuda arabe ay. Sakit tuyo ti pangrabyan tananang. I-text mo man. Wano saan? Awagam latan tapno na BBA. Ay, naimbaglaang ang tadalod ko. Hello? Nakaawag ka mat. Anyat masapol mo. Apay ngay, awang matan kuryente mi dito'y balay. Awanan ata inikat ko. Ay nawaw, amom arabi amom apa nagpapangan. Dahil tatiganabon tinalaing nga agaramid iti istorya. Anya? Di ka agin didiam mo. Taamom no anya tinaramid mo. Ala, virgin nakpay. Plastik kamat gayam. Naa, Ayun gayam, isublimon day ta cellphone ko. Mano abulan mo din at dinagikwam day ta cellphone. dayto'y bulok a cellphone mo. Umay ka dito'y balay itamat laang, tay sublikang ka. Pagan anok mat nga ti cellphone mo a bulok. Makaungot mat ni dayan kanyak nanang. Anya nga ta, no siyak ti mapan iti ayan da inton bika. Amangan no agungat day jay kang ka. Agpapintasak amapan ijay. Ayun, anya. No saan akayat ni Dayan amakitap tayo ijay balayda. Ni tatang na ti kasarita. Panagkunayo, umanugot nga ta ni tatang na nanang. Saan tayo nga amua? No saan ko nga ipadas? Sa bagay Kaano amapan kayo? Inton biga anak kaw. Iranak nga awan ni Dayan ijay balayda. Agdigos kay tupay ananang. Make-upan kayo pay, tapno napintas kayo nga agturong iti ayanda. Makita, ano saan pa'y nga umanugot ni Tata Francis no makita na kayo. Naimbag nga aldaw mo, Manong Francis. Na. Oo na yan dito abakay. May dito'y balay, akas tatikawis na. Kasla na ibusan iti lupaw. Sakit nakapuspos kol ti make up na. Oh, ming-ming-mingan naklata mo takas taman. Kwa. Abay kas tabit ti badaw. Kas kala na ibusan iti lupot, Mike. Nagbara mo nga minti panawon itamanaw. Anat gagara maya. Umay ko la salud-sudan, numabalin apakisaksak mo ti extension nga agturong ijay balay. No may papaditi day tabanag. Ni Dayan nga anak kulatan ti kasarita yaw. Kinasarita ti anak ko, kat di na kanungamin kaya. Bayadan yung aminay, nagitinas ka na bayadan yaw. Tap mo isublida ti kurinti yaw. Talaga kaday, adi ka maasyan ka na kamay, uray ko. Oray niya, pwede magbagam. Saan ka pagustuhan? Sa anak nga uto-uto niya. Alay nyo kid din nagitawer yaw. Tap mo saan nga isupay ang pasalsali dito balay may.
Nasalaw ko ni Auntie Berta di tadalan itay. Kat nagalas ti kawas na tatang. Dito'y balay ka di, tinagapon na. Wan, Na, di mo't agbain day dya abakot. di pagarup na siguro akit uto-utoak. Ay, imay dito'y balay ang nagpapansin ka na kayo. Kaya no feeling sexy di ta parangan itay. Anya nga iti may naimbaga. Kuryente manan. Wan, ngam saan ako niya manugaw. Husto laang ti inaramid jo tatang. Marmarwam ti kakasta a klase ti tao. Plastik, nasaya at dalaang no adda ka sa pulanda. Agpaiso tayong baga manakaw. Manumit laang ti may tultulong da iti bayat ti kuryente tayo. Day talaangan ko maagbalin ang nasaya at atao no iso ti maaramid da. Tapno makabawi damat iti kinaimbag tayo kadakwada. Ngam awan latamot. Uwin nga ron Hay, plastik da talaga. Awan latamot ti kuryente, nanang. Awan ta saan mat nga epektiv ti inaramid kaw. Ay nawaw, kasano nga rudan dayta? Dagiti daduma kumaakaruba, ngam di damot kayat ama kitap tayo iti kuryente da. Dadayan laeng mat ti manugaw. Sakit dakkel ti bil anas kan abayadan ta, nanang. Dayta nga road, awan pa'y kwartata, iso nga aganos ta pa'y laeng Awan mat mabalinan ta. Imot dagita at tao. Naku nampay, mangmang tagtamot iti inayon da iti bayadan da. Iso a friendship over kami matan kinidayan. Saan ko nakasarsaritan no kasta masalaw ko di tadalan. Wan, likli ka mon. Isumula ang awan ser-serbida. Dinakman kuskusilaban akasta si Carla. Apay, nasakit ka day. Ay nawaw, no agsasao ka. Kaslaawan basolyo kada kami Imot kay mo ngamin. Wan ata plastik kayo mo. Nasaya at kayo lang no adda ka sa pulan nyo. Ngam no naala yon, awanan. Birjan nakpayan iti nobyo. Ha? Amo ka, nagipulong ni Donald kanya. Naa? Uray anya pa'y aramidam. Dinak mamaysaan, Carla. Diwan laang. Di bali ata friendship over tamatan. Uray awan gayam ko, no imot matlaang. Uray awan mat gayam ko, no plastik mat lang. Aywan gayam, ibagam kininanang mo. Saanon amap-mapan ijay balay. Ta uray anya pa'y aramidam na. Di na maloko ni tatang ko. Ibagbagamot. Uray agpaseksipay. Uray aglabos iti sangwanan ni tatang ko. Masiguradok asaan nga agbaligi iti panggap na. Ha? Ditakan, di na kon kasarsarita. Pwe! Ay, nawaw! Di na pud no agayam kat ada respeto na iti panagayam yo. Saan naka adadaalan iti malikudam. Kang runaan iti amin, agtalinaad anapudno, nga uray awan ti kasapulan na ken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya timbaga ni Manang Elisa kada kayo, nanang. Nangag kung agsarsarita kayo itay nariinga. Agawid kanumutan dito'y Pilipinas. Ay no, kaano ti panagawid na, nanang? Inton umay alawas ti flight na. Na, aping itala nga ibagana. At dapay matkit di oras Makapagdalos tayo pa'y dito'y balay na.
Anya ti plano na. Agbakasyon laang, no? Awan pa'y nadakamat na. Basta tinaibaga na laang kat agawid ka no. Ibagam man kidikin ni baka mo, tagdalos tayo iti aglawlaw. Nakaturog pa lang ti manugang yun, nanang. Ay nawaw, anyat urasan. Tumulong tulatan nga agdalos no makariing. Napuyat ngamin ang nagbuy-buya iti TV ko eh. Dahito ti pasarabo yo, nanang. Ay nawaw, anya day tao Elisa anak ka. Nagadumatan. Bag, chocolate, kan daduma pa nanang. Ay na, agyaman aklaunay anak ka. Magustuak day to'y abag. Ay, imported dayta, nanang. Adamot lang ang imported abag ka. Ay, sigurado nga umapal dagiti ko kumarek no makita da day tao. Nanang, di yung man pagpaspasikat dayta na. Apay ki din na saan? Kaginatang mumat day to'y para kanya kanakaw. When ang madino ipaspasikat yung nanang. Be humble lata, nanang. Ala, wano nukas tati kayat mo. Daytoy mati pasarabo da arman kan ipagmika. Daytoy mati para kadagiti kaanaka. Ta kayong timangtid kadakwada no makariing da nanang. Aginanaak man pay. Chocolate para ken ka, friend. Ay nawaw, agyaman aklaunay, friend. Mairano, dakmat na iti pagbamban no gam. Tunggal ag bakasyon ka, kat adda ka nain pasarabok. Siyempre, gayam ka, kan sikat itimulong kanyak, iso anak ka, bruda. Kano nga agsubli ka iti abroad nga eh. Manungal daw ti bakasyon mo. Ay, sana kung nagsubli ijay, friend. Ha? Ti kaya't mo sa wen? Ag for good ka man dito Pilipinas. Wen, friend. Adamutin balay ko, kan ada urnong ko apang rugyak dito eh. Dakkel nga agpayso ti sweldo, ija balasiw taaw. Nga narigat mo ti agtrabaho ijay. Sakot istrikto ti boss ko ijay. Sa bagay, awan pa'y mo't pamilya. Ay, gasat kun sa ti agbaak, friend. Sika talaga. Nagdakwarang tam, di ag negosyo ka kiting, friend. Nutulungan nak di ipadas kumay. Kasi iti sigod nga aramidan ta, Nagyaman naklaunay, friend. Awanan makunakken ka. Talaga ang mapangnamnamaan ka, sipod pa'y idi. Anya ti plano ni Manang Elisa, Arman Lakay? Anya plano di kaya't maasawan bakit? Kaano nga ang subli ijay abroad? Day talag, tisaan ko sigurado. Ay nawaw, kabsat mo day jay, ngam kastakit din ti isungbat mo kanya. Talaga asan ko nga amo, no niya ti plano na. Awan mo't nadakdakamat na kanyak. Saludsudom tuman ni Nanang, amangan ket dimot no ag for good dito Pilipinas, kat saan na lang nga imbagbaga kadata. Ket, anya kumaitan og for good dito Pilipinas, bakit? No ag for good, di ag nauden dito'y balay na. Amangan no papanawan na tayon. Saan mo't lang ang mabalin Abay ko maapapanahon na tayo, ket addamot na itulong tayo. Kan maisabay, dakkel ti balay ni Manang Elisa. Natakamat ka din ni Manang Elisa no kaano nga agsubli di abroad, nanang? Tinaibaga na kanya kat saan kanumutan ng agsubli jay. Ay no, apay ka no? Ag for good kanumutan. Di agna dito'y balay na, nanang. Kapilitan awan mo't daduma papanan na. Amangan mo saan tayon to akomportable, nanang. Awan maaramid tayo no kayat ni Manang mo ti ag for good. Saan mo't amabalen nga ibaon tayo ijay abroad? No awan ti plano na nga agsubli ijay. Sigurado nga adu ti agbaliw, no dito'y ti pagnaudan na, nanang. Arman, pagtrab-trabahuam maya. Ha? Pagtrab-trabahuam, kunak. Makabulan kun dito'y balay nga diyak pa'y nakita, nagtrabaho kayo, kan bakit mo? Kuha, manang. Awan pa'y nga rod. Anya? Pangalalaan nyo nga, itigas-gastusin nyo. Ti allowance nga itid mo kin nanang. Ni, sana may parbang ti kasta Masapol nga agtrabaho kayo latta. Awan mo't nga rod mabalin na pagtrabahuan, manang.
Ay kat agbiro kayo San mo ta mabalin nga agtamtambay kayo lang dito'y balay? Kasano may paayo dagiti masapsapol ti anak yo? No kastalaang ti araramiden niyo. Agbiro kami to iti pagtrabahuan mi, manang. Rumbang lang Sino tinamnamaan niyo? Mang palamot kada kayo ngay? Siyak manan? Uminom ta pa iti Jones, friend. Ay, agyaman naklaunay, friend. Nakasarita gaya mo tekin ko iti pwesto nga abangam kuma. Anit baga na ngay? No kayat mo ka no, kat mabaling nga abangam ti dua ka pwesto ijay. Ay, wan kumatap no nalawlawa. Itad ko ti contact number na, tas ikamot din ti makisarita ken ko na. Ay, wan man, friend. Ay, agyaman naklaunay. Ay nawaw, nanano ka yan? Ha? Apay ka di. Itay pa'y amakadlawak. Kasla problemado kalaunay mo. Masiksikuran nga rod iti makitkitak, friend. Anya day ta makitkitam aya. San ba't nga min nga trabaho dagiti kabalay ko? Ha? Kat no sigod mo takastada. Di na panunuto na balay ko ti pagnanaudanda. Kasarita mi da friend. Iba kang nagtrabaho daman. Sana mabalin at doon kan donyada iti balay mo. Naimbaglaangan ta nakariing ka na nakaw. Apay ka din, nanang. Mabalinti dumawat iti kwarta, anakaw. Apay, anan mo niyo ti kwarta? Pagbayad ko iti kuryente, danom ken wifi. Agraman day ta abanang? Siyak pa'y gayam ti urayan niyo amang bayad. Awan mo nga ro trabaho ti kapsat mo. Kasta lang nga rodan, nanang. Ay, kwa anak ko, pasensyakan si kalaang mo ti amok amaasit ga. Tumulong kayo kumamot iti gastos dito'y balay, San mo't mabalin na tong palbyag kat siyak timang palamot iti intero a pamilya tayo. Ay, ano sam ka di anak ko? Singgilak pa'y laang. Awan pa'y asawak. Ngamiti kasto yung mapaspasamak. Panagrik na kat may sa dosenan ti anak ko. Narabyan ka mat, manang. Ay nawaw, kasla saan ka na irwam mo't? Narabyan na ka, taado, ti trabaho. Anya tinsangpet mo masida, manang. Agraman sida, saan kayo nagluto? Yura-yu pa'y laang kanyak. Awan mo't nga rod mailuto, manang. Ay, makapaasar ti kasta. Siyakla ka na yun ang ti gasgastos. Anya nga rod ti maaramidan, mikat si ka nga rod ti adda kwartana. Ay na, pangaasiyo. Nabambandog lang nga rodon ti bagik. Mabandog pa'y manan ti panunot ko. Ano nga min ayan, wag trabaho kayo mutkin ni bakit mo. Ipaaw-awir yu pa'y laang kan nanang dagiti ubeng. Nagadungayin sawang mo. Adda na awan laang mo ti sungbat ti sa lugsod ko. Kasapulak ti assistant, ipagmika. Anyat kayat mo asawan, Manang Elisa? No kayat mo, ke si kakumati tang danak. Ay, pasensyakan, ngam sa anak mo't ama katrabaho. Ay nawaw, apay asan? Amumot nga adda anak ko nga uawirak. Mabalin mo't nga ipaaw-awir mo pa'y laang idakin nanang. Ay, saan ang mabalin Oh, anya nga ruti plano yu iti kabsat ko? Asino tinamnamaan nyo, ang palamot kada kayo? Siya? Ni, awan mo't imbagami akas na. Awan yung bagayo, ngam isumot ti mapaspasamak. Makauma, tasyaklaan mo ti agtrab-trabaho para iti daytoy a pamilya. Agong unget ni Manang mo. Apay ka no? Sa anak lang ay manugot iti kayat na agtrabaho aken kwa na. Nagadon nga ibagbagana. Pagtrabahuam ka no, aya. Aramiden na kanu nga assistant na. Nagun kalat takuman, Saan ang mabalin lakay? Tapno at damot pagtrabahuam, Hay, saan man asyak ti ibabaon mo agtrabaho si ka Arman? Sika ti lalaki, iso arumbang laeng asika tagtrabaho. Ni manang Elisa mo't ngamin. Kaslay birbirok na ti pag-aapahan tayo. Ngarud idi nagawid, awanen. Saan akong akomportable iti dayto abalay. May mayat pa'y tibiyag tayo iji adda pa'y ni Manang mo ijay balasiw tao. Ne, apekas taman ng titsura ang Frenny. Lumuslos siyang kamatan. Kasano mo ngamin,
Ag konsumisyonen da tao iti kastoy mapaspasama. Dagiti manen kabalay mo, ti makagapo. Wan, prene. Di da mo ngamin makarik na. Single pay laeng. Ngam iti pa nagriknak ket may sa dosenan ti anak ko. Ibagam tatulungan da kay ti gastos. Di da mo ngarug kay ti agtrabaho. Day talaang mo tagsiksik ka, will ti aramidin day balay. Kat, kasano nga ruden day tangay? Jak amo, friend. Adan sa pagtalawa ka di na oras. Libre lang nga ruden, di pa nagnanaid day ti balay mo. Konsumisyon pa'y ti ipaidakan ka. Anyan ti kasta? Panag ko ng friend. Gusto laang ka din, no papanawag laang nga nida. Ayun tap nagsalukag damot, friend. Naglalaingan dangay, no si kahamin taggastos. Uray kabsat mo, no sadot mat. Ay na! Mauma ka talaga. Panagkunakit na saysaya at no agsubli kayo iti family house tayo nanang. Anyat ko nam, Elisa. Iti family house tayo pay laeng ti pagnaidan nyo nanang. Iti anya aga pumat, kat daanan day dya abalay. Masiksikuran ako nanang. Siyak mo't amin ang gastos dito'y balay. Wen tasi kangarod ti adda kwarta na. Day tati jak kayat ket. Tao akmet ama bambannog nanang. Awan pa'y anak kong gamne. Inal daw mata nga agkon-konsumisyon da tao. Itan niya aga po apapanawan na kami. Kadakkel mo't tinaitulong mikin katap no may patakder dito abalay. Wan, dakil nga agpaiso tinaitulong yo. Ang manumot atawan asyak tinangpakpakan kada kayo. Quits day jaya na. Ay saan? Di na kami mapapanaw iti dito abalay. Anya? Apay ngay, awan mo tun signal ti wifi, arman lakay. Huli nga rod, sa anak mo na makabuya. Mapan mo man kit di kitaan, amangan no adda na ko ti ijay. Ay nawaw, anyat amok ti tangay. Mapan mo la kitaan kunak, no internet connection kuna namatun. Itaman lang ang napasamak ti gastoy. Wan nga rod, napigsamot asigod ti signal day ta wifi kat. Ang mga numot no sana nagbayad ni Manang Elisa. Itian niya aga po adi na binayadan. Kasaritak tuman tayo dyan tao. Ti kayat nangamin kat pumanaw tayo iti dito abalay. Sigurado nga aramidin na dayta. Tapno mapapanaw da tao. Ha, una yun ni manang mo, managing bubukod. Awanin signal ti wifi tayo, Manang. Talaga nga awanin. Ay nawaw. Apay nga awanan, saan mo abinayadan? Da kayo mo ti makaamong agbayad Anya? Nagsasaw ka? Kasala di ka gusto usara. Alangan mat asyak amin. Libre lang nga rodon ti panagnaed yun dito'y balay ko. Anya? Nauma akon, Arman. Nabayagan nga agan anusak. Anong aging gaita? Awan mat makita kapag baliwan nyo. Agpapada kayo asadot. Ultimo maisaang dito'y balay, siyak pa'y ti urayan nyo agumatang. Ay nawaw, nagdiretso lang tamat ni manang mo iti silad na. Huwag nga rod. Saan nga tao mabisinday dyan? Amangan mo't nunanganan itirwar. Managing bubuko da kabsat. Awan pa'y bibiyang namat nunanganan ti kabalay na wano saan. Bimak nang lang, timangsit mo tan. Ngarod di na pa'y amumot ti mangiranod. Huwag nga rod. Manulaang matilitsyon manok ngay. Barya laang gankuha na day jay. Ngam di na pa'y maaramid ti gumatang man. Managing bubukod ka mo, Elisa. Bigbigat nanang. Awan ka asim iti kabalay mo. Di ka masyan kadagiti kakanakam. Abay ka di ayan nanang. Nagadulakit din ibagbagayo. Anyat kayat asawan ti inaramid mo idirabi Dayjay ka de. Nabambanugak iti trabaho. Iso ang nagdiretso ak ang naturog. Ada parikot nanang. Dikit di ko nam. Nang restaurant ka, tadi mo kayat amairanod kami itinagbanugam. Manu atawan mo na nairanod kayo nanang. Tijak pa'y kaya't kada kayo. Konsintin nyo mo ti kinasadot ti kabsat ko kan ti asawa na. Nukas ka mo lang. Pumanaw kami langan dito. Nanang, manu atawan mo't anagan anusak. Manu atawan asyak tinang palpalamot kada kayo. Saan kay kumamot nga agbalin a one-sided Awan makan, awan masida, awan wifi, awan matami nun. Aganos tayo bakit?
Anyay nga rod, kat pinapanaw da tayo mat. Agtrabaho kan Arman, kaasyam dagiti putot mo. Siyak lang. Ay nawaw, asino nga iti mga sikaso kadagiti ubing no agtrabaho ta adunga. Ang damot ni Nanang, isupay lang at mga awir kadagiti anak ta. Kasarita mga rod ah. Wen, kasaritak to tagtrabaho ta dua. Una, day talagayam. Kabailak magkat agtrabaho no tutuusin. Pimanaw kayo matgaya man iti balay ni Elisa, Nana Seni. Wen, idi pa'y napanalawas. Imot ngamin day di agayim mo. Ay nawa, ni Elisa pa iti dakas ita. Pudno mo. Apay, ikalintagam tikas di nga aramid ti gayim mo. Ay nanana, nakitak no kasanuda kayong isakit ti anak yu agayim ko. Nasayaat nga raw apapanawan na kamay. Ha, maiparbang nga imutan na kamay. Pinapanaw da kayo, gaputa diyo amo ti tumulong nana. Ura sino mat Talagang agkonsumisyon. No day talagang agsiksik kawil, agil-ilad, kan agbuybuya ti obraan ti kabalay na. Anya, Pagtrabahuan nyo darman kan ti manugang nyo nana. Madimot no tila ang may nga anak yu tinamnamaan nyo amang biyag iti entero a pamilyayo. Masapul nga agtitinulong kayo. Iti kastakit saan mat akaasi ti gayem ko, nana. Da kayo pa lang ti makam mo kadagiti apuyo, Nanang. agtrabaho ka kaday Arman. Wen, adda pa kitang danan mikan bakit ko. Mala, agrubwat kayo nga rudan, tapno saan kayo amaladaw. Mangiprito kay latan iti itlog dita. Wun, siya akong timakam mo. Agtrabaho kay kitday tanay, dandani maibusin ti bagas. Awan manun ti maigatang. Agrubwatan Arman, anyat orasan. Nanang, agrubot kami. Mala, agan-anad kayaw. Si kam gayam dayta Arman. Apay ka di, Manang. Nagkapwang mo? Napan ko inala titang dan mikan Tata Elmer. Gusto no makitangdan kayo. Wen tawan mo ton maigatang iti bagas. Naimbag mo't tanapanunot yu ti kasta. Masapul nga aggagat tayo, tapno addala mo din tayo. Wen, Manang. Sumrek ka pa'y, tada itid ko ken ka. Anya day ta, Manang. Groceries, sabon, ken kapkape. Ne, saanan, Manang? Nakababayin mo't ken ka. Tapno saan nga isupay agatangan nyo Nakababain, Manang. Sumrek ka kiti. Ado ti kapit ditoy. Agyaman ak, Manang. Ay na, agyaman nakmet na nakapagpanunot ka ading ko. Kat makit-kita kon, agtrab-trabaho kayon, iti asawam. Kamaudyanan na, nakaamiris kayo mutlaangan, ading ko. Ay, nawaw! Ti tao amang namnama iti tulong ti sabali, awan progreso iti biyag na. Laglagi pen tayo atunggal tao, kat ada responsibilidad na nga agsapol iti bukod na a pagbiyagan. Iti kasta, mapasaya at na ti biyag na, agraman ti pamilya na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.